qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais, chérie? Ah, fou. Ah, fou. La lumière. Hello, Hello. vous faites quoi, madame? Ben, je fais mon petit jambon au feu de bois. Oh, du jambon. Waouh. De l'autre côté, c'est les tisanes. Une bonne tisane avec des herbes aromatiques fraîchement cueillies du jardin. Et l'autre côté, L'autre côté, ben, c'est un petit boucanier. boucané. Oh. Voilà, j'ai en train de boucaner ma viande pour faire un bon petit carré boucané Oh, avec des grains ou juste à la sauce tomate ou grillé façon bacon. Voilà, toutes les sauces, tout est bon. eh ben, ok. Ça, c'était bien chez les macaques, madame macaque. Pour le midi de Madagascar. Bye bye.